Коммуналлӑ тытӑм ӗҫне лайӑхлатас тӗллевпе Чӑваш наци библиотекинче семинар-канашлу иртрӗ. Ӑна «Справедливая Россия» партин регионти уйрӑмӗ тата Пурӑнмалли ҫурт-йӗр хуҫисен тата тара тытакансен союзӗ йӗркеленӗ. Коммуналлӑ хуҫалӑхри лару-тӑру ҫӑмӑл мар. Кукӑр алӑллӑ хуҫасене пула халӑх йывӑрлӑх тӳсет. Коммуналлӑ бизнесра услам тӑвакансем кашни ҫӗнӗ хушура укҫа вӑрламалли меслетсем шыраҫҫӗ. Калаҫу ҫак шухӑш тавра явӑнчӗ. Пур регионта та лару-тӑру йывӑр. Управляющи компани пуҫлӑхӗсем час-часах влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен ҫывӑх тӑванӗсем пулнипе ҫак вӑчӑрана татма, тӗрӗслӗх тума май ҫук теҫҫӗ. Ларура тӗслӗхсем илсе кӑтартрӗҫ. Ҫынсем ӑшӑшӑн управляющи компанине норма тӑрӑх тӳлеҫҫӗ. Вӗсем вара ӑшӑпа тивӗҫтерекенсене счетчик тӑрӑх укҫа куҫараҫҫӗ. Хӑш-пӗр чухне управляющи компани перекечӗ 30 процента ҫитет. Паллах, никам та ӑна ҫынсене тавӑрма шутламасть. Дмитрий Леонтьев прокурор пӗлтернӗ тӑрӑх, ӑшӑ пама вӑхӑт ҫитсен халӑха коммуналлӑ хӑтлӑхсемпе тивӗҫтермесӗр сивӗре лартнӑ тӗслӗхсем те пулнӑ. Ҫак пулӑм халӑх пурлӑхӗпе тӗллевсӗр усӑ курнипе ҫыхӑннӑ. Хваттерте пурӑнакансен укҫи управляющи компанин пӗртен-пӗр кассине каять. Вӗсем вара ӑшӑ, ҫутӑ, шыв паракан организацине куҫарса пама васкамаҫҫӗ. Енчен те кашни коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхшӑн уйрӑмшар счет уҫсан, парӑм мӗн чухлӗ пулнине тата мӗн чухлӗ куҫарнине палӑртма май пур. Ҫавӑнпа хальхи саккунсене ҫӗнетесси пирки калаҫу хӗрӳ пулчӗ. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков семинара ертсе пынӑ май пурӑнмалли коммуналлӑ хуҫалӑхри хӑтлӑхсен пахалӑхне ӳстермелли мерӑсем пирки калаҫрӗ. Ҫивӗч лару-тӑрӑва татса парас тӗллевпе влаҫ хистенипе общество пӗрлешӗвӗсем йӗркеленӗ. Вӗсен усси курӑнмарӗ, терӗ вӑл. Ҫынсем тӗрӗсмарлӑха кураҫҫӗ. Анчах хирӗҫ тӑнипе ҫеҫ йывӑрлӑха татса параймастӑн, урӑх ҫулпа каймалла, терӗҫ семинарта тухса калаҫакансем. Общество ҫине тӑрсан ҫеҫ коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнчи ҫитменлӗхсемпе кӗрешме пулать. Урал тӑрӑхӗнче нумай хваттерлӗ ҫуртсен канашӗсем виҫӗ ҫул каялла пӗр организацие пӗрлешнӗ, уссине тӳрех туйнӑ. Ҫавӑн пек канашсем хӑйсен ҫивӗч ыйтӑвӗсене хӑйсем тӗллӗн татса параҫҫӗ, управляющи компанисене тӗрӗс, уҫҫӑн ӗҫлеме хистеҫҫӗ. Уголовлӑ ӗҫсем пуҫарнӑ тӗслӗхсем те пур. Ҫак меслетпе ытти регионта та усӑ кураҫҫӗ. Анчах пур ҫӗрте те мар. Ҫавӑнпа та наци проекчӗ хатӗрлесе коммуналлӑ тытӑмри йӗркесӗрлӗхпе кӗрешесси пирки калаҫрӗҫ. Тутарстан, Мари республикисенчен Чулхула, Самар, Ульяновск облаҫӗсенчен килнӗ делегатсем вырӑнти лару-тӑрупа паллаштарчӗҫ. Федерацин Атӑлҫи округӗнчи коммуналлӑ хуҫалӑхри ыйтусемпе ӗҫлекен общество организацийӗн координаци канашне пуҫарасси пирки калаҫса татӑлчӗҫ. Регина Кубайкина, Галина Титарчук, Николай Яковлев, Республика.